तू जहान तू होगा इतिहास का ताज तू। पन्नों में रहेगा माजी के, सबको लेना साथ जोड़ के। आंधी और तूफान से भिड़े हौसले की कश्ती ना डूबे। होगा इतिहास का ताज तू, होगा इतिहास का ताज तू। सामने फौज है क्योंकि इम्तिहान की है घड़ी। तू तेरा अस्त्र है, तू ही तेरा शस्त्र है हर घड़ी। Good afternoon everyone. Jai Jagannath, Jai Sri Krishna. I am Beauty. I am Vishwamitra. A warm welcome to the solemn and inspiring occasion, the Nurses' Oath-taking ceremony. Most oaths are promises spoken once and remembered in ceremony. But the Nurses' Oath is different. It is an oath that must be lived every single day. An oath is not simply spoken, it is born in the heart, carried in the soul, and lived through action. Today, we gather here not just for ceremony, but for a transformation. This is the moment when students stop across a threshold and become guardians of life, dignity, and hope. As you prepare to take the solemn oath, remember you are not only entering a profession, you are entering a covenant with humanity. With each word you speak and each promise you make, you wear yourself into the timeless fabric of care, courage, and compassion. Now, with great joy and honor, I warmly welcome our esteemed Rajashri ma'am to take the stage and introduce today's distinguished guest. Good afternoon. Good afternoon all. Honorable guest, respected director sir, all administrative officers, all my dear faculties, all non-teaching staffs, and all my dear and sweet students. Again, good afternoon to all. It's my absolute pleasure and honor to welcome you all here today. We are gathered for a special occasion, the oath-taking ceremony for our future nurses. This is a day that makes the beginning of the novel and life-changing journey. As we celebrating this important milestone, it is only fitting that we are joined by few people who truly embodies the value, dedication, and compassion that nursing stands for. So, today
Our chief guest is someone who has not only made remarkable contribution to the field of healthcare but also transforming community health. He is the medical superintendent of Mangalpur CSC. Due to some medical emergency, he is unable to attend the program, but he at early morning by phone he conveyed his regards and heartily gratitude to all of us. We are truly fortunate to be joined by someone whose life and work embodies the every essence of leadership, social service, and excellence. Please join me in welcoming our guest of honor, Srimati Rasmi Prabhat Das, Madam, the Sarpanch of Puvashasan. Please welcome ma'am with a big round of applause. Now, I would like to request our administrative officer, Sri Saraj Kumar Das, sir, to felicitate ma'am. It is my privilege to welcome a dynamic healthcare leader among us who is serving as an assistant nursing superintendent at AIMS Bhubaneswar. With years of dedicated service in one of the Indian premier medical institutions, he has played a vital role in upholding the highest standards of patient care and nursing excellence. Her leadership and commitment to the nursing profession has been truly inspiring. We are honored to have Madam today with us. Now, I request Srimati Rosalind Tripathi Madam to kindly come forward and grace the stage. Now, I would like to request co-founder Sir Mr. Satyajit Mohanty, please come to the stage and felicitate ma'am. It gives me immense pleasure to invite a dedicated nursing professional who holds a key position at AIMS Bhubaneswar. His commitment to quality nursing care and professional excellence is truly remarkable. We have a deep sense of responsibility and leadership. He continues to inspire the next generation of nursing professionals. We are truly fortunate to have him among us for this special occasion. Now, I invite Sri Suresh Kannadi sir, Assistant Nursing Superintendent, AIMS Bhubaneswar. Kindly come forward and grace the stage. Again, I would like to request co-founder sir, Satish sir, please come and felicitate to sir. We are honored to have a truly exceptional teacher, one who brings joy, energy, and heart into every lesson. With a warm smile and a playful spirit, they turn learning into an adventure, making every student excited to come to the class. Their teaching goes beyond classrooms, nurturing kindness, honesty, and empathy in every student. It's rare to find someone who balances fun with a deep purpose so beautifully.
So, now it's my great honor to welcome our esteemed guest, Sri Govind Charan Mr. Sir, into the stage. Please welcome with a big round of claps. Now I would like to request our admission officer, Ashok sir, please come to the stage and felicitate sir. It is my honor to welcome a distinguished guest among us, a respected voice in Indian media and academia. We are privileged to have someone who has served as a journalist and news presenter for Doordarshan and Akashvani All India Radio. He has also made significant contribution as an eminent teacher, shaping young minds and inspiring future generations. His dual journey through journalism and teaching reflects a deep commitment to both truth and knowledge. Such individuals are rare, those who not only report history but also shape it in classrooms. Please join me in extending a warm welcome to Sri Suvendu Kumar Mohanty sir to the stage with a big round of applause. Now, I would like to request our Chief Accountant sir, Asim sir, please come to the stage and felicitate sir. Next, I invite to the stage a visionary leader and a guiding force in the field of nursing education, the director of Prabhupada Institute. Under his dynamic leadership, the institute has grown into a center of excellence for healthcare professionals. His dedication to the holistic development for the institution is truly commendable. Please put hands together to welcome our beloved director, sir. Now I would like to request Ms. Bipasa to felicitate our faculty. To felicitate director, sir. Thank you, Rajeshri ma'am, for this wonderful introduction of our esteemed guest. Before starting any program, it is important to light the lamp. Lamp lighting is a tradition that holds deep significance. The lamp symbolizes knowledge, wisdom, and the guiding light of hope. Just as a single flame can illuminate the darkest path, today we light this lamp to ignite inspiration, commitment, and positivity in all of us. Now we invite our esteemed guest to come forward and light the lamp with a symbol of knowledge, hope, and guiding. Please. शुभं कुरुत्वं कल्याणं आरोग्यं धनसम्पदः शुभं कुरुत्वं कल्याणं आरोग्यं धनसम्पदः शत्रुबुद्धिविनाशाय
Music. Music is the rhythm of the soul, harmony of the heart. Let's now welcome our choir of voice who will weave a melody of togetherness through their group song. Let's welcome them with a big round of applause. Swagatam, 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 swagatam. Hey अतिथि तुमको स्वागतम. तुम आगमने এই অনুষ্ঠান, तुम आगमने এই অনুষ্ঠান নাচে আজি ছম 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 ছম. स्वागतम, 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 स्वागतम. हे अतिथि तुमको स्वागतम. ତୁମେ ମାଟିର ସୁଯୋଗ୍ୟ ସନ୍ତାନ, ତୁମ ପାଇଁ ଆମେ ମଣୁଅଛୁ ଧନ୍ୟ. ତୁମେ ମାଟିର ସୁଯୋଗ୍ୟ ସନ୍ତାନ, ତୁମ ପାଇଁ ଆମେ ମଣୁଅଛୁ ଧନ୍ୟ. ଶୁଭ ଏ ଲଗନ ସମୟ ବନ୍ଦନ, ଓଡ଼ିଶା ମାଟିର ହୃଦୟ ସ୍ପନ୍ଦନ. ଶୁଭ ଏ ଲଗନ ସମୟ ବନ୍ଦନ, ଓଡ଼ିଶା ମାଟିର ହୃଦୟ ସ୍ପନ୍ଦନ. ତୁମ ଅଭିଜ୍ଞତା, ତୁମ ମନ କଥା, ତୁମ ଅଭିଜ୍ଞତା, ତୁମ ମନ କଥା ଶୁଣିବାକୁ ଚାହେଁ ମନ. ସ୍ୱାଗତମ୍, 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 ସ୍ୱାଗତମ୍. ହେ ଅତିଥି ତୁମକୁ ସ୍ୱାଗତମ୍. ଅତିଥି ଈଶ୍ୱର ସବୁରି ଗୃହର, ଲୋଡ଼ା ହୁଏ ପରା ଭକତିର ହାର. ଅତିଥି ଈଶ୍ୱର ସବୁରି ଗୃହର, ଲୋଡ଼ା ହୁଏ ପରା ଭକତିର ହାର. ମଣିଷ ମାତ୍ରକେ ଭୁଲ ଏ ସଂସାରେ, କରିଦବ କ୍ଷମା ତୁମ ହୃଦୟରେ. ମଣିଷ ମାତ୍ରକେ ଭୁଲ ଏ ସଂସାରେ, କରିଦବ କ୍ଷମା ତୁମ ହୃଦୟରେ. ତୁମ ଶୁଭାଶିଷ ଊଣ କରିବନି, ତୁମ ଶୁଭାଶିଷ ଊଣ କରିବନି, ଏତିକି ମୋ ନିବେଦନ. ସ୍ୱାଗତମ୍, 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 ସ୍ୱାଗତମ୍. ହେ ଅତିଥି ତୁମକୁ ସ୍ୱାଗତମ୍. ହେ ଅତିଥି ତୁମକୁ ସ୍ୱାଗତମ୍. ହେ ଅତିଥି ତୁମକୁ ସ୍ୱାଗତମ୍. We extend our heartfelt thanks to the group song performers for filling the moment with rhythm, melody, and joy. Now it's time for speech. It is my honor to invite our esteemed guest, Mrs. Rasmi Prabha Das, Sarpanch of Puba Sasan, to the stage to share his thoughts and inspire us with his words. Please welcome Rasmi Prabha ma'am.
with a big round of applause. जय जगन्नाथ गुड आफ्टरनून टू ऑल मोर सभारे बसथिबा समस्त अतिथि मानक मोर नमस्कार एवं एही इंस्टीट्यूट रो समस्त शिक्षक शिक्षयित्री एवं समस्त स्टाफ को मोर नमस्कार एवं धन्यवाद दउची आज ये भली गोटे दिन को गोटे से भल सुंदर दिन भाव गणना करने को जाऊँगी आज दिनटी से जो आयोजन करिसंती खास करी एठारे थिबा समस्त स्टूडेंट मानक पई धन्यवाद दउची सबू छात्र छात्री मानकू धैर्यर सहित धीर स्थिर सहित एवं गोटे भल आटिट्यूड सहित बसिचंती समस्ते आउ से मानकर धन्यवाद दउची से मानकर माने बहुत भल भल गुण सब परिलिखित होउची वेलकम ठारू धरिकी स्वागत संगीत पर्यंत समस्त छात्र छात्री मानकू आउ थे धन्यवाद दउची आज दिनटी हूँ जो गोटे ओथ टेकिंग दिवस समस्त जीवन में किछि ना किछि गोटे मूल्यवान दिन आसी थाए जमती आमे माने मध्य जदि गोटे किछि जो कार्य नियोजित होइथिलु प्रथम थर पई आमे ओथ टेकिंग करथिलु अर्थ शपथ पाठ ग्रहण करिथिलु शपथ पाठ अर्थ माने मु भाबुची मो पई जोटा जहा घटी जाइछि मु से कथा कहूची ओथ टेकिंग थिला मो पई गोटे भगवान का आशीर्वाद जहाँ को मु से दिन भगवान को निकट में निज मन को समर्पित करी जे प्रभु जदि आपण द्वारा आपण मते किछि कार्य पई पठेइचंती से कार्य मु केमिति सुचारू रूपे संपादन करी मते आशीर्वाद कर जेते बाधा विघ्न आसु मु समस्त पाखरे सब समय रे ठिया हेई पारे सेमती पिला माने तम मानक पई आज ये दिनटी तमे माने जेतिकी शिक्षा ग्रहण करिछ तमे गोटे स्टार्ट करबा को जाउछ गोटे तम जीवन रे गोटे कार्य गोटे लक्ष्य स्थल रे पहुँचबा को जाउछ जहाँ कि तमे जो सेवा करबा को जाउछ भगवान को निकट रे आज दिन रे सम निज को हजेई दियो बा तांको पाद तले निज को समर्पण कर दियो प्रभु आपण मो द्वारा जदि किछि लोक उद्देश्य काम करने को जाऊँगी मत आशीर्वाद कर जेते बाधा विघ्न तुम जीवन में आसू तुम्हें आग को चलो के पछक फेरी चाहब ना मु गोटे कथा कहूँ जितेक मोर छात्र छात्री पिला माने सब बसिचंती गोटे छोट कथाटे कहूँ आमे केबे भाबी ना जे तुम मानक तो समस्ते कहीं भी केबे भाबी नथिबो आमे ए जिनसटा को गोटे जीवन में आपणई नबु बोलिका समस्त अन्य किछि लक्ष्य थिबो किंतु भूल बसत हो बा ठीक बसत हो बा कौनसी चापरे पड़िकी हो बा निज इच्छा रे हो आपण माने आज एठी आसी पहुँची जदि पहुँची भावंतु भगवान आपण को पठेइचंती किछि लोकहितकर कार्य पाई तेणु तमे समस्ते चेष्टा कर तमे जो दिगरे जाउच समस्तंकर उन्नति चाह मंगल चाह देखिबो तुम जीवन में किसी भी विपत्ति आसबनी जदि तुम सच्चा मन रे काम कर देखो तुम केबे हेले कोठी भी हारिब नहीं एटा मो लक्ष्य मु कहूची सत मन रे काम कर जीवन में बहुत बाधा विघ्न आसब देखो तुमरी लाइफ रे बहुत बाधा विघ्न भी आसपारे किंतु पिले केबे डरिब नहीं कि केबे पछकु फेरिब नहीं गोटे छोट एग्जांपल दउची मो निजर भौणी तांकर गोटे झियो सी चाहिला डॉक्टर होवापाईका किंतु तांकर आर्थिक अवस्था बहुत खराब थिला जोटा कि से सही लेवल पर्यंत जाई परिबो नहीं बहुत चेष्टा कला बहुत कष्ट कला तथापि से जाई पारला नहीं तो तुमरी मानक भली सी आमर जो बरमपुर कौन से नर्सिंग स्कूल सेठी से एडमिटेड कला पाठ पढ़िला एवं सी सेठू स्कॉलरशिप स्टूडेंट होइकी बाहरिला वर्तमान सी बरमपुर मेडिकल कॉलेज रे जड़े स्टाफ नर्स माने भल स्टाफ नर्स हिसाब से गोटे रही अछि मते थरे फोन करी कहला तो मु तार माउसी हेबी कहला माउसी मु केबे भाबी नथिली एई दिगरे आसीबी बोली किंतु मु जेहेतु आसीची जदि मते भगवान पठेइछंती मते एई कर्म करिया पई मु पूरा दिल से एई काम करिबी देखो से आज बहुत टॉप लेवल रे अछि तेणु समस्त की मोर रिक्वेस्ट जी जो कम रुह मन प्राण दे काम कर आग को जाओ
आउ मु ए इंस्टीट्यूट बाबद रे किछि कहरिबा को चाहूची जे मु नेक्स्ट टाइम आसीथिली मते एते बढ़िया लागिथिला परिवेश मु निजको धन्य मने करूची जे कि मते पुणी थरे एई मंच को आसीबा को पडुची जहा मु धन्यवाद दउची राजश्री मैडम एवं सर को जहा तांको तत्वावधान रे एते सुंदर भाबरे परिचालित होउचे इंस्टीट्यूट चिटी पिला माने तमे घर द्वार सब छाड़ी करी आसीच ठिकी तमे भाबो जे गोटे भलो गार्डियन हाबुडे रे पडिच देख आजिकल केते क्राइम होउची तमे विश्वास करि परिबनी पुणी ये तो भुवनेश्वर एरिया जहा तमे गोटे भलो गार्डियन भाबरे हाबुडे रे पडिच माने तुम लाइफ सबु बेले लाइटनिंग ही हबो तेणु तांकु भी मध्य मोर धन्यवाद एवं समस्त मु धन्यवाद जनाऊँगी जहाँ आज कार्यक्रम को लेकरी मु बहुत खुशी अच्छी आ पिला माने भी बहुत खुशी रुहंतु धन्यवाद Thank you, ma'am, for your inspiring words and guidance. Now we are honored to have invite our nursing superintendent AIMS BBSR, Rosalind Tripathi, ma'am, to speak something about this occasion. Please, ma'am. Respected dignitaries, Mrs. Srimati Rasmi Prabha Das ma'am, Suresh sir, respected Sri Gobind Chandra Mishra sir, Shubhendu Mohanty sir, Director of Prabhupada Institution of Nursing Science, Vishwajit Mohanty sir, Co-founder Satyajit sir, Vice Principal Rajashree ma'am, and my dear students and all faculties of this institution. I am very much honored to be invited as a guest for today's function here. When your director sir as well as your co-founder Mr. Satyajit sir calling over to me as a guest over here, I felt very happy about it. But when I reached, I could not believe what I saw here. An impressive campus, classroom, professionalism of students and staffs, practical room, infrastructure, everything is very attractive and well arranged. I must congratulate the director as well as my friend, my co-worker, Mr. Satyajit and Mrs. Rajashree and the entire staff to run it very well and professionally. An employee becomes an employer. I am directly telling about my friend and my co-worker, Mr. Satyajit and Mrs. Rajashree. It is not a so small thing. They are not only providing quality education to the students, but only creates an employment. God bless them to give a new innovative idea to reach a height to the institution. My deep respect to the social reformer, the founder of modern nursing, Florence Nightingale, for her effort to nursing practice. For her, now only we are celebrating and gathered here. I think the holistic nursing is based upon three things. That is service without any hesitation. Second thing, the environment. Create a friendly environment with the co-worker as well as the patient, so you will work nicely. The third thing is a smile. Smile towards the patient and also related your co-worker. Then only you can create a positive environment as well as supportive care system for all. Now I think as we all are from Odisha and we all can eligible to communicate well through Odia. So I speak my own experience regarding the nursing and the nursing practice. आगरू कौन थिला आगरू मु जेतेबेले नर्सिंग बिफोर 70 years of nursing means practice सेतेबेले नर्सिंग को ट्रीट करा जाउथिला जस्ट लाइक ए मेड एटा करि दे सेटा करि दे एटा पोछि दे सेटा पोछि दे किंतु एबे से सब नाही पाठ सहित नॉलेज आ गोटे हैला नॉलेज सहित हमर रैशनल मु एटा को पोछिबी मु एटा को सफा करबी ता पछरे रैशनल हमर अछि ना क्लीन ता भी गोटे साइंस तो सेतेबेले जेतेबेले
मु एंट्री कली मु फील कली जे नाई एटा गोटे वर्कर माने मु हो जस्ट वर्कर इवन इफ आई एम हैविंग +2 साइंस विथ फर्स्ट डिग्री माने फर्स्ट डिवीजन दैट टाइम नो परसेंटेज वाज देयर सो मैं डिवीजन काउंट फर्स्ट डिवीजन रे पास कला पर मु कोन या करिवि एटा कोन मो जॉब किंतु सेकेंड ईयर रे मु फील कली जे पोछिबा क्लीनिंग करिबा पेशेंट को टाइडी रखिबा ऑल्सो ए पार्ट्स ऑफ नर्सिंग साइंस कहीं क्लीनिंग टा साइंस ऊपर दैट टू पुणी मु जाना को पाइली जे स्पीड क्लीनिंग केमिति प्रकार माने हायर क्लीनिंग एरिया रु लोअर क्लीनिंग एरिया क्लीनिंग तो क्लीनिंग पुणी एठू सेठू सेठू कौन ताने दैट इज किसी साइंस काम करुच्ची तो कोटा लो क्लीन एरिया कोट हायर एठी मोर साइंस टा काम देला ना ना मु पढ़ी तो ये मो साइंस टा अप्लाई होची सेकेंड ईयर रे मु बुझीगली ना मु एटा निहाती साइंस रिलेटेड थर्ड ईयर रे मु पूरा मास्टर ही गली माने मु गोटे ट्रीटमेंट सिस्टम गोटे डॉक्टर एडवाइस करुच्ची एटा को डॉक्टर एडवाइस करुछंदी आपको या दे दियो ता पछरे मु इमीडिएट न दे कि दौड़ी गली काहे की देबी तार रैशनल कोन धर गोटे पेशेंट रो फीवर हेची पैरासिटामोल देली काहे की पैरासिटामोल देली सेते बेले हमको दौड़ी की जाई कि हमको लाइन लगेया पड़थला कोठी ना जोठी बुक एटा कोन लाइब्रेरी रे काहे ना एते बुक्स नथिला हम पाखरे भी बुक्स नथिला आमे लाइब्रेरी रे लाइन लगुथलु किंतु एबे तमे एडवांस जुगर स्टूडेंट्स जो माने इमीडिएट सॉल्व कर दो एंड्रॉइड सेट रे एआई सिस्टम रे फटाफट ये मेडिसिन हाइपरटेंशन पे एडवाइस हिची गैस्ट्राइटिस पे एडवाइस हिची यार रोल ऑफ मोड ऑफ एक्शन कोन यार कोन सब इमीडिएट गोटे क्वेश्चन को सॉल्व करिया को जाई कि पांचटा क्वेश्चन रो आंसर पाई जाउ छन ठीक अछि बहुत क्वेश्चन माने से एआई को फॉलो करी किरी आ से एंड्रॉइड सेट को धरी की तो बहुत गुडे क्वेश्चन रो आंसर गोटे आंसर को सॉल्व करिया को जाई कि पांचटा आंसर मिल जाउची तो इट इज बिकम मोर इजियर टू लर्न रादर देन बुक you will get instant immediate answer from your mobile as well as AI then आपण मानको पई अपॉर्चुनिटी कोन नर्सिंग रे एबे बहुत वास्ट अपॉर्चुनिटी माने बिफोर पास आउट भी आज ए प्रैक्टिशनर तमे कोनोसी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन रे जाई कि काम करि परिबो विथ वेल सैलरी आफ्टर सर्टिफिकेट तमे दुईटा कथा चूज करिवो क्लिनिकल वर्क करिवो ना टीचिंग लाइन करिवो किंतु मो हिसाब रे बिफोर गोइंग टू ए टीचर you should go to a practical knowledge 3 years practical knowledge will make you more confident जते बेले हेल्थ केयर सिस्टम रे तमे गोटे डॉक्टर को पाखरे ठिया हबो सेते बेले तुमको लागिवो जे आई एम द पार्ट ऑफ ट्रीटमेंट माने मते डॉक्टर कहि देई गले जे पेशेंट को हाइपरटेंशन पई ए टैबलेट एडवाइस हैला आ मु ताकू देई देली से एडवाइस कर देले एटा ओडी किंतु मु ताकू एसओएस कर देली ओडी माने वन्स ए डे मु ताकू एसओएस कर देली व्हेन रिक्वायर्ड की कला मु कली काहे ना मु ताकू कंटीन्यूअस तार ब्लड प्रेशर मापुची मु तार पेशेंट रो स्टेटस ऑब्जर्व करूची तेनु मु डिसाइड कली जे तांको डायग्नोसिस रे मोर भी रोल रहूची तो नेक्स्ट डे आई कैन सजेस्ट टू द डॉक्टर सर एटा गोटे आज मु देइनी आज मु होल्ड करिची काहे ना बीपी तार ब्लड प्रेशर एतिकी थिला सेथरे हमर रोल रहूची तो एबे होचो तमे एडवांस जुगर पिला सब एडवांसली जीवो एडवांस मैनेजमेंट करिवो आ मु जेहेतु गोटे आईसीयू नर्स आईसीयू इंचार्ज मु कहूची एटी आमे इमीडिएट देखि पारुछु पेशेंट रो पैरामीटर्स चेंज केमिति होउची धर पेशेंट गोटे पोटेशियम लेवल कम हो जाउची आ डॉक्टर मते देन एंड देयर एडवाइस करचंदी जे याको ग्लूकोज इन्सुलिन दे दियो ताको सल्बुटानल इनहालेशन दे दियो मु सब दे देबी फॉलो ऑब्वियसली आई शुड फॉलो द ऑर्डर बट देन एंड देयर आई शुड कोरिलेट हाउ पोटेशियम लेवल इज related to glucose insulin and other medications तो सेटा तुमको एडवांस करिवारे हेल्प करिवो तो नाउ nursing is depends upon the knowledge as well as rational based okay things तो लास्ट बट नॉट द लिस्ट मते एबे तुम मन को एनकरेज करूची मु माने तमरो को भलिया हवा दरकार nursing education first thing always based upon the practical rather than study पढ़िवा सहित तुम बेसी practical expose हो आ open your heart mind and eyes simultaneously तो जते बेले तुम पेशेंट केयर देखुछ सेतले देखो पेशेंट को मु दबा पर कोन हैला आ या सहित तार रिलेशन कोन आ गोटे एम्पैथी रख निजको सही जगह प्रेजेंट रख जे आज ता सहित घटिची जदि से पेशेंटा मु होई थांती मो सहित कौन घटी था से तुम निजक गोटे
पूरा डुबी जीवार अच्छी जे मत भल करार अच्छी तापर आउ गोटे है नर्सिंग प्रोफेशन सब गोटे नाइस प्रोफेशन गोटे नोबेल प्रोफेशन तो समय सब गोटे गोटे प्रॉपर विजन नहीं कि वर्क कर ना नाई मु खाली गोटे डॉक्टर्स ऑर्डर फॉलो करने आसनी मु मो वे रे मो लाइन रे मु अच्छी मु कहा अंडर रे नुहे मु कहा ऊपर रे नुहे मो प्रोफेशन मो लाइन रे नेक्स्ट मु कहिए को चाहूँगी डू योर बेस्ट थिंक बेस्ट गो अहेड डेफिनेटली यू विल सक्सीड वन डे एंड नर्सिंग इज ए नोबेल प्रोफेशन एट लास्ट ओके थैंक यू जय जगन्नाथ We are grateful to you, ma'am, for sharing your wisdom with us today. Thank you so much. It is with great respect and pleasure that we invite Mr. Suresh Konnadi sir, Assistant Nursing Superintendent AIIMS Bhubaneswar, to address this gathering. Please welcome sir to on the stage. It's very good afternoon to everyone. Basically, Madam has explained that what is the actual role in the nurses, who is taking the care by the nurses. Those only can give better explanation or better thing explore that Madam has already explained well. So that being a nurse, in this day, we also celebrated as a modern nurses, that Florence Nightingale. He is introduced our world as a Nurses Day, which we are celebrating on this, introduced by the Florence Nightingale. Florence Nightingale, you will give us little hint. In Crimean War, there is soldiers. There is many in dark places. There is nobody's take care. That many injured people are hit by the guns and many areas. Such time that Florence Nightingale gone taking care of all those victims. In such things, there is only you get to know that as a nurses, you people must know the need-based care in timely. The who is having that confidence and dedication, and there is a compassionate. Compassionate is nothing but there is a accountability and responsibility and dedication and integrity in your work. So continue your dedication, which explore or your any hope should be increases in your confidence. Basically, I respect to all the dignitaries and all the students and your proud parents who are get choose the profession. Okay. After this +2 science, many people are having the confusions which course has to choose. That's many people are having that thought previously that what the nurses are doing, and now what is the state of nursing. You must know that. Basically, I am from Karnataka. Yes, just I came as now from AIIMS Bhubaneswar to in your institution for saying few words regarding your oath taking. And so what is means oath taking, and another one thing for joining for the course means you are in the beginning of journey. Now you are started, you are taking oath means the light what the teachers are teaching to the students, that enlightened to the students means what they are understanding and implementing, and in a way of you people should be explore in other way. That is only how teachers are giving the education and what students are doing, and without unconditional dedication in their further environment, that is only the teachers. First of all, I will explain that basically you people are choose the best noble profession. Is it right? Have you happy this profession? Is it right? Okay. Though you know that what people you can do after the nursing. Is there any scope? Previously what nursing is there, you are getting very much salary because your work is pay as your work. Means what you are doing the work, same pay should be pay by the work. Means previously nurses are getting very less salaries, now getting the more salaries. That decides that what is the quality of nurses
comparatively previous and now. That many people knows that, unaware about that nursing is having the sister, brother, it's a type of thinking that very low. Is it right? The nurses, they are underestimating. Now the total thought is changed. Understand? You are choosing the very best course, and you are having the lot of opportunities in our country only. You have a lot of opportunities. Now the many people are choosing the first MBBS, now next they are choosing the nursing profession. Now the many people are previously they are going the dental and all. They are not going dental now. It is a real fact. I am seeing that in everyday our institution they are coming directly to the nursing. Okay, there is a many institute like in India, centralized institutes are very less. Now we are getting very good institute, good education and good hospital services and good salary you are getting in now in our India. Previously the people are going outside country, nurses. In many south states are there, they are going in outside country, but they are now coming back to the India. So that nowadays you are getting the good opportunities for permanent and secured job in India. Okay. So that next thing is that you are choose that your career is the very good choice, and when you will getting good means your dedication and integrity and your output should be come in the by doing the practice. Because of your skill is more important. All the nurses should be passed every year, but not like that. The skill must have every nurses. Those who have the nurses skill means they can improve the early success in the life. So that the many things I explained already, that how your education and first of all that I explained to the our means my colleague, I call that Rajashree Mohanty and Satyajit Mohanty. They are the well known to me last 10 years. We have his same college we studied in that in Karnataka, and then Rajashree and Satish both are together worked in AIMS Bhubaneswar. Successfully they are started here. For I am happy to share this. All you are taking this big institution, their journey they started, and they are with many hurdles and many obstacles. They are developed this institution, and they had that many MSc faculties are there. That staffing patterns are most important before starting the any nursing college. Okay, they have enough faculty and teaching staff that will give best transit. Transit means education means the teachers can transfer the knowledge to the students in the proper way that can understand by the properly students, that can understand and then can be implemented in the your practice. This is the only teaching. Teaching, the teacher is teaching the way to the students that will be easy. Hard things to change to easy way. The students are understand, then they can do it properly. This is the only thing. How to students should be understand, and then how to show work dedicatedly and show your leadership quality and keep in all the things, because of there is a technology changing day by day, so that you need to adjust to the technology. For example, madam has said already that AI technology that you will get in the finger you all the informations, so that you get all the informations same equally. How to develop your knowledge and don't keep any lag in the education and taking the study, because if you are giving full time to your study means you should be give the 100% efficiency in the study. And thank you very much. I had many members I met today, dignitaries who are sitting, respected dignitaries and respected students, and those who are present here today have said some few words, my experience, so that I have very happy to share few things in this stage. Thank you very much for giving opportunity to speak few words. Okay, thank you very much. Thank you, sir, for motivating and enlightening us. To guide us through this meaning moment, we invite Gobind sir to share his insight and wisdom. In my word, he is one of the best teachers in the world. Please welcome Gobind sir with a big round of applause.
Firstly, I want to respect and pay my homage for her dedication, Florence Nightingale, for whom we have gathered here and we have come here for oath taking, etc. And ଆମର ସତ୍ୟଜିତ ବିଶ୍ୱଜିତ ଆଉ ଆମ ରାଜଶ୍ରୀ ମ୍ୟାଡ଼ାମଙ୍କର ମୁଁ ଦେଖି ଆସୁଛି ଆରମ୍ଭ ହେଲା ଦିନଠୁ ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ୍ ତାଙ୍କର ଶ୍ରଦ୍ଧା ଆଉ ପିଲାଙ୍କ ପ୍ରତି ତାଙ୍କର ଯେଉଁ ସ୍ନେହ ଶ୍ରଦ୍ଧା ଆଉ ସେବା କରିବାର ଯେଉଁ ମନୋବୃତ୍ତି ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଠି ସେ ସେବା ବିଦ୍ୟା ଶିଖିକିରି ଯାଉଛି ନର୍ସିଂ କିନ୍ତୁ ଏଇ ସେବା ବିଦ୍ୟା ଶିଖେଇବାକୁ ଯିଏ ସେବା କରୁଛନ୍ତି ତାଙ୍କୁ ମୁଁ କ'ଣ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେବି କିଛି ବୁଝିପାରୁନି ଆଉ ଯେତେ ଥର ଏ ଜାଗାରେ ଫଙ୍କସନ୍ ହେଉଛି ସବୁଠି ଶାନ୍ତ ସ୍ନିଗ୍ଧ ପରିବେଶ ପୁରା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ସାତ୍ଵିକ ପରିବେଶ ଯିଏକି ଡେଡିକେଟେଡ୍ ଟୁ ଲର୍ଡ଼ କୃଷ୍ଣ ସେ ଏଣ୍ଟାୟାର ଫ୍ୟାମିଲି ସତ୍ୟଜିତ ବିଶ୍ୱଜିତ ରାଜଶ୍ରୀ ତାଙ୍କ ବାପା ସମସ୍ତେ ତାପରେ ମୁଁ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେବି ଗେଷ୍ଟ ଅଫ୍ ଅନର୍ ମାନଙ୍କୁ ଯେଉଁମାନେ ପ୍ରକୃତ ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲ ଫିଲ୍ଡରେ ରହୁଛନ୍ତି ଆମେ କ'ଣ ସେ ଯେଉଁ ଆମର ଯେଉଁ ବଡ଼ ଶତ୍ରୁ ତିନିଟା ଏନିମିଜ୍ ତିନିଟା ସବୁବେଳେ ସେ କହେ ଡିଜିଜ୍ ଇଗ୍ନୋରାନ୍ସ ପଭର୍ଟି ଇଗ୍ନୋରାନ୍ସ ଡିଜିଜ୍ ଇଗ୍ନୋରାନ୍ସ ପାଇଁ ଏ ଟିଚର୍ସ ପଭର୍ଟି ପାଇଁ କେବଳ ଦରକାର ଲେବର ପଭର୍ଟିକି ଇରାଡିକେଟ୍ କରିବା ପାଇଁ କିନ୍ତୁ ଡିଜିଜ୍ କି ଇରାଡିକେଟ୍ କିଏ କରିବେ ଡିଜିଜ୍ଟା ବର୍ତ୍ତମାନ ପଭର୍ଟି ଗଲାଣି ପଭର୍ଟି ବହୁତ ପଳେଇଲାଣି ଖୁବ୍ କମ୍ ପରସେଣ୍ଟେଜ୍ ଅଛି ଇଗ୍ନୋରାନ୍ସ ବି ବହୁତ ଗଲାଣି ବହୁତ ଚାଲାକ ଲୋକ ବାହାରିଗଲେଣି କିନ୍ତୁ ସର୍ଭିସ୍ ସେବା କିଏ କରିବ ତେଣୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଇ ଯେଉଁ ପରିବେଶ ଯେଉଁ ଶାନ୍ତ ସ୍ନିଗ୍ଧ ପରିବେଶ ପ୍ରଥମେ ମୋର ତ ଲାଗିଲା ମୋତେ ଯେମିତି ସେମିତି ସେଇ ଯେଉଁ ଗୋଟେ କି ଶାନ୍ତ ସ୍ନିଗ୍ଧ ନିର୍ମଳ ପରିବେଶକୁ ଏବଂ ଯେଉଁଠି ଆସି ସେବିକା ମାନେ ଆମର ଏ ଯେଉଁ କୋନାଡ଼ି ବାବୁ କହିଲେ ଆଉ ଯେଉଁ ରଶ୍ମି ମ୍ୟାଡ଼ାମ ତାଙ୍କର ଅନୁଭୂତି ବର୍ଣ୍ଣନା କଲେ ଆଉ ରୋଜାଲିନ୍ ମ୍ୟାଡ଼ାମ ସେବା ବିଷୟରେ କହିଲେ ସିଏ ବି ଯେଉଁ କ୍ଷେତ୍ରରେ ଅଛନ୍ତି ରାଜନୀତି କ୍ଷେତ୍ରରେ ସିଏ ବି ବିରାଟ ସେବା ତେଣୁ ସେମାନଙ୍କୁ ମୁଁ ଧନ୍ୟବାଦ ଦେବି ଆଉ ସବୁଠୁ ବଡ଼ କଥା ହେଉଛି ମୋର ପିଲାମାନେ ମୋ ପିଲାମାନଙ୍କୁ ଯେତେବେଳେ ପ୍ରଥମେ ଆସି ଦେଖିଲି 20-22 ଜଣ ପିଲା ଆସିଲେ ମୁଁ ଆସିଥିଲେ ପ୍ରଥମେ ମୁଁ କହିଲି ରେ ସତ୍ୟଜିତ ତୁ ବହୁତ ବଡ଼ ଭେଞ୍ଚର ନେଲୁ ଚାକିରି ବାକିରି ଛାଡ଼ି ସବୁ ଛାଡ଼ି ତୁ ଆଉ ଏଠି ଆସି ପହଞ୍ଚିଗଲୁ ଧୀରେ ଧୀରେ ମୁଁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଇଠୁ ଡ୍ରିମ୍ କରିପାରୁଛି ଯେଉଁ ପିଲା ଆସି ଆଡ଼ମିସନ୍ ହେଲେ ଯେମିତି ଭାବରେ ଏ ଯେଉଁ ଗୁଣ ମଧୁ ସିନା ଆକର୍ଷେ ସତ ମାନସ ଅଳି କେହି ନ ଲଭଇ ସମ୍ମାନ ବୃଥା କରିଲେ କଳି ଗୁଣର ମହୁ ଯେଉଁଠି ଥିବ ମହୁଟା ଯେଉଁ ଜାଗାରେ ଥିବ ପଡ଼ିଥିବ ସେଠି ତ ଅଟୋମେଟିକାଲି ମାଛିମାନେ ଆସିବେ ଆଉ ଯେଉଁଠି ପଡ଼ିଥିବ ଫିନାଇଲ୍ ପଡ଼ିଥିବ ମାଛି ଆସିବେ କେଉଁ ମାଛି ଆସିବେ ଫିନାଇଲ୍ ଯେଉଁଠି ପଡ଼ିଥିବ କେହି ଆସିବେ ତେଣୁ ମହୁ ମାଛି କେବଳ ଫୁଲ ପାଖକୁ ଆସିବ ତେଣୁ ଫୁଲ ପାଖକୁ ମହୁମାଛି ମାନେ ଆସିଛନ୍ତି କେବଳ ତାର ସେବା ମନୋବୃତ୍ତି ଆଉ ତାଙ୍କର ସାଧନା ଆଉ ମୁଁ ଏ କ୍ଲାସ୍ରେ ପିଲାଙ୍କୁ ଦେଖିଛି ଯେତେବେଳେ 20-22 ଜଣ ପିଲା ପ୍ରଥମେ ଆସିଲେ ଯେତେ ସାୟତ ହେଲେ ଯେମିତି ଭାବରେ କଥାବାର୍ତ୍ତା ହେଉଥିଲେ ଦିନକୁ ଦିନ ସେମାନଙ୍କର ଯେଉଁ ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ହେଉଛି ୱିଥ୍ ତାଙ୍କର ଯେଉଁ ମୁଁ ଦେଖୁଛି ତାଙ୍କର ସବୁ ସାଇଟ୍ରେ ସବୁ ଦେଖୁଛି ଯେଉଁ ଟାଇପ୍ର ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ହେଉଛି ମୋ ଛାତି ପୁରିଯାଏ ବୁଝିଲେ ଆରେ ସେଦିନର ସେଇ ଇନଷ୍ଟିଚ୍ୟୁଟ୍ ଆଜି ଆସିକିରି ଏ ରଣଜିତ ସିଂ କହିନଥିଲେ ସବ ଲାଲ ହୋ ଯାଏଗା ଯେତେବେଳେ ଦେଖିଲେ ଇଂରେଜ ବାଲା ଗୋଟାକ ବାଦେ ଗୋଟେ
राज्य गला सब लाल हो जाएगा आउ देखिए ये एरियाटा खाली नर्सिंग ही व्यापी आउ कहीं एटा एमती कहीकि जाऊँ एनिहा मुझे कौन कहबी पिला माने आज नेबे ए पिला मानकर आज सेरिमनी मु केवल खुशी होबे आछि मु बर्तन दुग्ध अछि किंतु मु खुशी होबे आछि एमाने सागरे बसी खुशी आ मोर सबुठ बड़ भाग्य मु आज सेविका माने जो गोटे काम ओल्ड एज रे आमे आमर एकमात्र सेई मानी आम पिला सब कि पाखे नांती आमर हॉस्पिटल ही एकमात्र समाज सहारा आम पिला माने कहीं ना पाखे इमिडिएट रेस्क्यू को को माने आसी यही माने आसी यही तुम सब आसो रे बुझल पानी देवा को तुम ही पानी दब तुम ही आमको तेणु ये जो सेवा महान जो धर्म सेवा ही परम धर्म सर्विस टू मैनकाइंड इज सर्विस टू गॉड सबू शास्त्र अच्छी सबू शास्त्र मानव सेवा ही माधव सेवा तेणु मुझे किसी ना ये कहूँ तुम जो सेवा मनोवृत्ति तुम भितर रहू प्रोफेशन प्रोफेशन को जो गोटे कहती मनी इज नॉट एवरीथिंग बट समथिंग बर्तमान देख पिले ए जो ट्रंप बर्तमान गोटा कला जड़े लोक जी काम करा जीव $1 लाख देकर जीव H1B भिसा गला देख पेपर सेकेंड पेज तुम पे ना पिले तुम सर्विस सेक्टर तुम पे ना से कही तेणु तुम पे जीरो पेमेंट तुम ऑल वर्ल्ड बुली पार ऑल वर्ल्ड तेणु सी आशा भितर सब सीमित नुह नेवर थिंक ऑफ ओडिशा यू ड्रीम ऑफ इंडिया यू ड्रीम ऑफ द एंटायर ग्लोब बर्तमान वी आर अंडर वन अम्ब्रेला एंटायर वर्ल्ड इज अंडर वन अम्ब्रेला तेणु तुम गोटे ग्लोब रे तुम सेविका सर से जिन मोर आउ विशेष किसी कहबार ना तुम मानकर ये सेरिमनी टे देखी एंजॉय करी ये जीवी तेणु एम उद्बोधन सब अतिथि मान उद्बोधन टे शुणी ये मुझे खुशी होगी धन्यवाद Thank you, sir. We sincerely appreciate your insights and encouragement. Now, it is my honor to invite our esteemed guest, Subhendu sir, to come to the stage to share his thoughts and inspire us with his words. Please welcome Subhendu sir with a big round of applause. Thank you, Anchor ma'am. Dignitaries on the dais, Director Rasmi ma'am, Rosalind ma'am, Suresh sir, Govind sir, the faculties, staff teaching and non-teaching, and stars of this nursing college. You are the stars. My request, first request is, my dear boys and girls, please give a big hand for the dignitaries on the dais. Why I told you, do you know that? When you clap wholeheartedly, your nervous system functions properly. Your nervous system, as you know, central nervous system, peripheral nervous system, and autonomous nervous system, all are connected. So Jai Jagannath, Jai Sri Krishna, life is very vast. You must be knowing, nursing profession is today flowering like anything. Flowering like anything, like a beautiful lotus and a charming rose. Opportunities galore for all of you. Need not be any compulsion, need not be any hesitation of taking this profession, because it is profitable also. Why?
We all of us know that service to mankind is service to God. Yes, all right. But here I will deviate a little with the permission of the dignitaries. That is, first serve yourself. That is, be selfish. Be selfish. I am talking of enlightened selfishness, as propounded by Bertrand Russell. First of all, be strong physically and mentally. The instruments presented to you by the Almighty, the Supreme Power, in the form of Prabhupada, in the form of Florence Nightingale. And for that, along with your study, which you must do for your brighter future, yes, why I told you to be a little bit selfish? Because you must earn money, and you can earn sufficient amount through this profession. I learned from your director that MOUs have been signed with several hospitals. There is a chance to go to foreign lands, Canada, Switzerland, USA, and so many other countries, France, etc. You need not be confined to your own place. It is a very profitable profession nowadays. People will be envious of you. कि मैं क्यों join नहीं किया? Why I didn't join this profession? You should be proud of that. And for that, my dear boys and girls, add Yogasana to some extent to your daily routine, to be physically strong, charming, as well as feeling energetic. And regarding mind, concentration is the hallmark of a genius. When you are focusing on a particular work, no work is small. The little ma'am who is here, and the other ma'ams and sirs who are there, the students, whatever work we are doing daily at any time, please focus on that. And that focused mind will help you like anything. A concentrated force will empower your body, mind, and spirit to master your profession. My dear boys and girls, you must have seen the film Three Idiots. Have you seen that? And what's the essence? Go for excellence. Go for excellence in whatever profession, whatever work you have, assigned by God at the Supreme Power. The world will run after you. One of my niece is in Dubai through this nursing profession. Many others are following the suit. So, there is vast opportunity. I am extremely happy that this institution has a spiritual ambience. And it is the foundation, not only of this institute, it will build the foundation of each student's life. Each student's life, the foundation is first of all spiritual, then comes physical, then comes material. Material life is also essential, extremely essential. Let us not avoid the situation. Therefore, let us face the crisis. Let us welcome the changes and the transformation the Honorable Prime Minister is bringing through GST reform recently. You have multifarious opportunities for the future. We will depart our body, which is transient, but you have a bright and golden future. And for that only, necessity of nursing is everywhere. Always, starting from your family, from the local
to the global level. At the same time, when a crisis we are facing that, we must remember that sweetest are the songs that tell of saddest thoughts. ପ୍ରାଣୀଙ୍କ ଆରତ ଦୁଃଖ ଅପ୍ରମିତ ଦେଖୁ ଦେଖୁ କେବା ସହୁ ମୋ ଜୀବନ ପଛେ ନର୍କେ ପଡ଼ିଥାଉ ଜଗତ ଉଦ୍ଧାର ହେଉ। କିନ୍ତୁ ଆମେ ନର୍କକୁ ଯିବା ନାହିଁ ପିଲାଏ, ଆମେ ଧର୍ମ ମାର୍ଗରେ ଅଛୁ, ସତ୍ ମାର୍ଗରେ ଅଛୁ। ଏନର୍ଜେଟିକ୍ ହେବା ଏବଂ ସେବା କରିବା, ସେଥିରେ ଆମର ସ୍ୱାର୍ଥ ଅଛି। ବିନା ସ୍ୱାର୍ଥରେ ମୁଁ କୌଣସି କାମ କରିବାକୁ ଆଡ଼ଭାଇସ୍ କରିବି ନାହିଁ। ଅବଶ୍ୟ ସେ ସ୍ୱାର୍ଥଟା ନିଜର କଲ୍ୟାଣ ପାଇଁ ଏବଂ ବିଶ୍ୱ କଲ୍ୟାଣ ପାଇଁ ହେବା ଦରକାର। ଲେଟ୍ ନୋବଲ୍ ଥଟ୍ସ come to us from all sides. Ano bhadraha kratavo jantu vishwatah. ମୋହନୀୟ ଚିନ୍ତାଧାରା ସମଗ୍ର ବିଶ୍ୱର କୋଣ ଅନୁକୋଣରୁ ଆମ ହୃଦୟକୁ ଆଚ୍ଛାଦିତ କରୁ। ସେଥିପାଇଁ ପିଲାଏ, ଆମେ ଯେଉଁ ପ୍ରଫେସନରେ ଅଛେ, ଆମେ ଯାହାକୁ ମାଷ୍ଟରି କରିବାକୁ ଚାହୁଁଛେ, ଆମେ ସେଥିରେ ଏକ୍ସଲେଣ୍ଟ ହେବା। ଦିନ ଦିନ, ମାସ ମାସ, ବର୍ଷ ବର୍ଷ ଧରି ଜଗତର କଲ୍ୟାଣ ହେବ, ଆମର କଲ୍ୟାଣ ହେବ ଏବଂ ସମସ୍ତଙ୍କର କଲ୍ୟାଣ ହେବ। So my dear boys and girls, light a lamp for Florence Nightingale, light a greater lamp for Prabhupada, light a lamp in each one of your hearts, because sky is the limit to progress and prosperity. ଆକାଶ ପରିସୀମାହୀନ ବିକାଶର ପରିସୀମା। ଆସ ପିଲେ, ହାତକୁ ହାତ ମିଳେଇ ଆଗେଇ ଚାଲିବା, ନିଜକୁ ଗଢ଼ିବା ସମୃଦ୍ଧ ଓଡ଼ିଶା ଏବଂ ସମୃଦ୍ଧ ଭାରତବର୍ଷ। ବନ୍ଦେ ମାତରମ୍, ବନ୍ଦେ ମାତରମ୍। Thank you, sir, for motivating and enlightening us. Thank you for your inspiring words and guidance. Now, we honor to have Director Sir with us. We now invite Sir to speak and enlighten our with his experience and wisdom. Let's welcome Sir with a big round of applause. Our distinguished honorable guests, members of the management, members of the faculty, members of the staff, and above all, the future of our institution and our nation, all our beloved students present here. First of all, I would like to express my heartful gratitude before all our guests, those who have kept our request and have given out of their busy schedule, out of their valuable time to come and reach at our small institution. And as far as our institution, this institution is concerned, the pillar behind the mission statement to achieve the organizational vision is the strong value system of the organization. There is no meaning of existence of this organization without proper ethical conduct being practiced here. Because the present day world, the modern world, demands for proper ethical practice, good ethical practice. It demands for a value system. Because with the advent of artificial intelligence and the application of AI tools in almost every field, it has become that the human interference is getting negligible in almost every field, starting from manufacturing technology to healthcare and also in every field of our life. Means a machine can drive a vehicle for you without the need of a driver. A machine can cook food for you. A machine can also act the role of a singer. It can sing songs for us.
And in the field of healthcare, if you will see, the AI is being able to do critical surgeries with a great degree of precision. So, in this point of time, in this scenario, when each and every work is being done by the machine, and the machine is learning, it's learning from our behavior, and it is doing the work accordingly. In that point of time, what will be the role of human brain? What will be the task of human brain at this point of time? This is a big question nowadays in everybody's mind. The answer is, everyone of us will also realize in near future, the role of human being or the human brain will be to keep ourselves or to protect ourselves from the adverse effects of this automation or the system of automation. The machine will do its work, there is no problem in that. But one thing we must know, that a machine doesn't have consciousness, so the human brain which does have consciousness will now be hired. It will be hired to establish proper code of conduct, proper ethical code of conduct and value system in our society. The human brain can only take the charge to make people practice this ethical code of conduct, and at large to protect the humanity and protect the humanitarian values. As most of the research and developments in the field of automation are being done by big corporates and big corporates, and their outcomes are being used by most of the developed nations to collect informations in different ways and to use them to control other nations. So in this scenario, if the humanitarian values will not interfere, then the situation of the world in the near future is going to be endangered. So at this point of time, we must realize that the value of this ethical code of conduct, the value of professionalism, the value of humanity, the value of humanitarian values are going to be very much important, and these things can only save us from danger. It can save the earth from the great dangers. And today's day, the importance of today's is also related to the same. Our students are going to take oath to practice ethical code of conduct in the field of healthcare. From now on, from their student career, they will use or they will try to reflect the values of those code of conduct in their student life, and they will try to use it throughout their professional career. So I will request all our students to please go through the oath statement and try to understand the value behind the oath-taking words, because the words may be limited, but the value behind or beneath those words are unlimited. And try to strictly adhere to those rules, strictly adhere to those values in the statements throughout your professional career and throughout your life, and those things will definitely help you to be very, very successful in your professional career, and also will help you to make yourself a very good human being at a large. Our eminent guests, they have expressed their valuable thoughts about these things. So at last, I would like to express that I am very much hopeful and I am very much confident that our students do have all the
potency, they have all the qualities to create history and to set examples by standing up to the highest standard of ethical professional practice in the field of healthcare in the whole world, for which this modern day world, this modern day civilization is eagerly searching for. Thank you very much. Jai Jagannath, Jai Srila Prabhupada. Thank you, sir, for your valuable words. Now I invite Subhendu sir, as he is a news reader and act as a leader of news. I want to he saw a demo of news reading and he share some experience to us. Please, sir. जाने कहाँ गए वो दिन, जाने कहाँ गए वो दिन. It was the year 1988, 9th of July. As a first casual news presenter, I was given an opportunity to present DD Odia Samachar from Cuttack studio. At that time, the duration was only 10 minutes. Our first news presenter was Sanghamitra Kanongo, Chhanna Appa, iconic figure. She was the regular announcer. At the time, she went through successfully that dry run test, myself, Sanghamitra ma'am and Tondra Rai, the film artist. We three were selected for reading first. However, Chhanna Appa presented first of all from 1st July to 8th July 1988. Handwritten scripts were there. Sometimes I do remember how we were cheating the audience. There was no teleprompter machine. So we used to mug up the first line of the news story of the first item, the last line and the middle line. And thereafter look at the camera. Thereafter again we looked down because there was no teleprompter. Namaskar, Shubha Sandhya. दूरदर्शन केंद्र समाचार कक्ष को आपण मान को हार्दिक शुभेच्छा एवं अभिनंदन. आज प्रमुख मुख्य समाचार रे प्रथमे आसीबा जातीय समाचार प्रेक्षापट को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चलित मास 27 तारिख दिन झारसुगुड़ा विमान बंदर रे ओल्हे विभिन्न कार्यक्रम रे अंशग्रहण करिवे. निकटरे जेहेतु से द्रव्य और सेवा कर उपरु अभूतपूर्व छाड़ करिसंती अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण को द्वारा तार अभूतपूर्व संस्कार को कार्यकारी करने दिगरे तार तदारक करने दिगरे पर्यवेक्षण करने दिगरे प्रधानमंत्री मोदी सहित गोटे टीम आसुचंती ओडिशा जो माने रेलवाई क्षेत्र में जो परिवर्तन होगा जाउछि अक्टोबर पहिलारू एई वर्ष अक्टोबर पहिलारू टिकट बुकिंग क्षेत्र में जो असुविधा रही दूर करा जिवो. द्वितीय कथा है आमर तथ्य और बेतार मंत्री अश्विनी वैष्णव से यही अवसर में ओडिशा रे थिबा दूरदर्शन केंद्र भुवनेश्वर एवं आकाशवाणी कटक केंद्र परिदर्शन करिवे. सेठाकर कर्मचारी मानकर सुविधा असुविधा बुझिबे एवं प्रसारण मंत्रालय ओडिशार समस्या को किपरि जातीय स्तर में उपस्थापन करि परिबो तार पर्यालोचना करिवे वरिष्ठ अधिकारी मानक सहित. तृतीयतः ओडिशा रे जो शिल्प विप्लव होगा जाउछि जार शुभारंभ करिसंती माननीय मुख्यमंत्री श्रीजुक्त मोहन चरण माझी महोदय तांकरी कर कमल रे आउ एपरि केतेटा कार्य आनुष्ठानिक भाव उद्घाटित होगा जाउछि जहाँकि ओडिशा रे आनी पारिबो एक वैप्लविक परिवर्तन. विधानसभा रे एवं संसद रे बारंबार हट्टगोल जोगु विपुल परिमाणर जो राजस्व क्षति होउछि विशृंखलित सांसद माने विधायक माने जो आचरण करुछंती ताहा द्वारा सामाजिक मर्यादा क्षुण्ण होउछि तार प्रतिकार पाई संसद भवन रे जणे
କୌଣସି ପାର୍ଟିରେ ନଥିବା ସାଂସଦ ଏକ ବିଲ୍ ଉପସ୍ଥାପନ କରିଛନ୍ତି ଯାହାଦ୍ୱାରା ଯେଉଁଦିନ ଗଣ୍ଡଗୋଳ ହେବ ଏବଂ ବିଶୃଙ୍ଖଳିତ ଆଚରଣ ପ୍ରଦର୍ଶନ କରିବେ ସେଦିନ ସାଂସଦଙ୍କର ଯେଉଁ ଭତ୍ତା କାଟ କରାଯିବ। ତୃତୀୟ କଥା ହେଉଛି ଆମର ବିଚାର ବ୍ୟବସ୍ଥାରେ ଦଣ୍ଡ ଦେବା ବ୍ୟବସ୍ଥାରେ ଏକ ତ ଅଭୂତପୂର୍ବ ରୂପାନ୍ତରର ଆବଶ୍ୟକତା ରହିଛି ବୋଲି ଅନେକ ବ୍ୟକ୍ତି ଦିଲ୍ଲୀର ବିଜ୍ଞାନ ଭବନଠାରେ ଆୟୋଜିତ ସମ୍ମିଳନୀରେ ମତବ୍ୟକ୍ତ କରିଛନ୍ତି। ବର୍ଷ ବର୍ଷ ଧରି କୋର୍ଟ କଚେରୀ ଗୁଡ଼ିକରେ ମାମଲା ଗଡ଼ି ରହୁଛି, तारीख पे तारीख जस्टिस नहीं मिलता है, जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड एब्सोल्युटली। एवं ताको प्रतिहत करने दिगरे आमर जो आईपीसी अच्छी इंडियन पेनाल कोड, भारतीय दंडविधि संहिता एवं विचार व्यवस्था जो आम समाज रे आम परिवार रे जो महिला माने अछंती, जो झियो बहु माने अछंती, से माने न्याय पाई पारु नाहंती। दुष्कर्म बढ़ी बढ़ी चली कारण यथा समय रे दंड नाही। मु सरकारी प्रसारण सेवार कहूथिबारो ए प्रसंग रे अधिक किछि कहि परिबे नै। दर्शक बंधु, विचार आपण मानकर वी वांट ए ब्लडी रिवोल्यूशन, जोटा कि सुभाष बोस कहते गिव मी ब्लड नन आई विल गिव यू फ्रीडम। स्वाधीनता मागी जाची कि नुहे, साहस सिंह भली लड़ी पाइबा परे। आमे चाहूचु भारत रे एपरी एक नूतन वैप्लविक परिवर्तन जोठी कि काजुआल गोष्ठी रहिबे नाही, सामयिक ठिका कर्मचारी रहिबे नाही। विशेष करी जो युव समाज को एम्पावर करबा पाई प्रधानमंत्री प्रतिश्रुतिबद्ध से एपरी केतेक कार्यक्रम आणुचंती। केवल आकाशवाणी दूरदर्शन ने नुहे, भारतर बहु अनुष्ठान जो सामयिक कर्मचारी अछंती समस्त को नियमित करा जीव, किंतु सेमानंकर क्वालिटी को प्रति मुहूर्त रे परीक्षा करा जीव। आपण माने प्रस्तुत तो? आपण माने प्रस्तुत तो? समाचार कक्षर आज की नमस्कार, जय हिंद। आकाशवाणी कटक आंचलिक संवाद पढ़ुचंती शुभेन्दु महांती। आकाशवाणी संवाद पढ़िबारे मोर गुरु होउचंती देवेंद्रनाथ मिश्र। तांकर वॉइस, तांकर मॉड्यूलेशन को मु आज मध्य प्रणाम करुचे। आ दूरदर्शन ने प्रवेश करिवार मोर गुरु हेले शारदा प्रसन्न नायक, चली गले, मोर से गुरु थिले। आज राज्यर विभिन्न स्थान रे आज 28 तारीख पर्यंत मौसमी पाणीपाग विभाग सतर्क सूचना अनुजाई प्रबल वर्षा हेबार आशंका करा जाउछि एवं बात्या 31 तारीख सुद्धा आसीबार, अक्टोबर 31 तारीख सुद्धा आसीबार आशंका रही बोली मत व्यक्त करा जाइछि। पाणीपाग विज्ञानी कहिसंते सेथिपाई सरकार आगुआ प्रस्तुति समस्त कार्यक्रम आरंभ करि देइछन्ते। एटी गोटे कथा मोर मन पड़ी जाउछि, दूरदर्शन को मो परीक्षा देवा को जाइथिली ऑडिशन एज ए कैजुअल अनाउंसर 1982 मसीहा मार्च मास 6 तारीख रे 6 माण 8 गुंठर चतुर्थ परिच्छद को मु संपूर्ण घोषी देइथिली। कारण से एक्सटेम्पो कहबार थिला, कौनसी टेलीप्रम्प्टर नथिला, मते गोटे स्क्रिप्ट दिया हैथिला, मु ताको घोषी देली सेठी। तापरे मु जो चतुर्थ परिच्छद घोषी थी कहवा जाऊँगी, मो रोल नंबर डकाला, रेड लाइट फ्लिक कला, मु सबू स्क्रिप्ट एंटायरली भूली गली। आई टेल यू, इटा कहबार तात्पर्य होची प्रभुपादक सहित किसी संपर्क अच्छी, अर्थात भगवान कृष्ण मोर इष्टदेव होचंती भगवान कृष्ण पिलाए। मोर मन पड़गला भगवान को दयारू लाइन टी चलीगला, मोर ऑडिशन सेतिक बंद है। मु बगीचा रे बुलिकी पुणी स्क्रिप्ट को मन पकईली, ठाकुर को डाकिली, प्रभुए मु गोटे कॉलेज रो इंचार्ज प्रिंसिपल अच्छी, मुझे पास एठी न करिकी जीवी पिलाए कौन कहे, आई शुड बी मॉडल एंड एग्जांपल ना। तेणु पुणी मन पड़गला, लाइट जलिला, मु भीतर को गली, प्रभु दयारू सबू मन पड़गला, सबू
एवं तापरे 100 रु ठाकुर दयारू मते 74 नंबर मिली आई स्टूड फर्स्ट आई वाज सिलेक्टेड एवं मोर सिलेक्शन लेटर रघुनाथपुर रे छोट कॉलेज टे थिला मुतार प्रिंसिपल इंचार्ज थी 11 तारीख मार्च जाई पहुँची गला मे मासर बुकिंग आरंभ है आई रिमेम्बर दोज गोल्डन डेज पिलाए अपॉर्चुनिटीज बहुत अच्छी नर्सिंग प्रोफेशन ने तुम्हें आगो को जाओ नंबर 1 साइड रे बहुत किसी करने को चेष्टा कर तुम चाहब जदि करिपारिबो जेमती मो लेक्चरशिप करूथली पुणी मीडिया रे भी काम करूथली नॉलेज एंड कम्युनिकेटिव पावर जाकुआ जे आम कहूँ कम्युनिकेटिव इंग्लिश तुम जो नर्सिंग रे पाठ पढ़ब थ्योरी रे थरो हम जो इंटरव्यू को जीव ना बढ़िया कि इंग्लिश रे कहीदेले दे विल बी इम्प्रेस्ड कंटेंट थिबो क्वालिटी थिबो प्रेजेंटेशन जोटा कि आमर दी जन एक्सपीरियंस सारा मैम बुझेले कंटेंट प्रैक्टिकल एट द सेम टाइम बिकॉज लाइफ इज प्रैक्टिकल आमे ताकू बेस करी वी शुड बी एबल टू कम्युनिकेट एट द राइट टाइम विश यू ऑल द बेस्ट जय जगन्नाथ जय श्री कृष्ण जर्नालीस्ट होउचंदी सीए जी देश समाज और विश्वर विभिन्न प्रकार समस्या को आसी जनसाधारण पाखरे पहुँचाती शुभेन्दु सार होउचंदी सेहीपरि जणे जी आमे जेतले टीवी नथिला कि रेडियो नथिला टेक्नोलोजी सेते बेले एते आगो को जाई नथिला सही समय जेते बेले आमे टीवी की रेडियो खोलुथिले सर्वप्रथम हमको शुभेन्दु सार को वॉइस सुनिया को पड़थुला सी होउचंदी फोर्थ पिलर ऑफ डेमोक्रेसी सी होउचंदी समाज रो ईयर एंड आई से सी होउचंदी जने एमिति नॉन पर्सन जे कि न्यूज रीडिंग रो लीडर कहले चलिबो तेणु आम खुशी मन करचु जे से आम गहन उपस्थित अच्छा थैंक यू सर The lamp lighting and oath-taking ceremony is a tribute to Florence Nightingale, the lady with the lamp. The lighting of lamp symbolizes the transfer of knowledge, skill, and spirit of nursing among our students. An oath is not just words, but a promise of responsibility and commitment. To guide us with his thought, now with great respect, I invite our expected guest to come forward, hold the candle, and lead us to begin the pledge. We are honored to invite Satyajit sir to lead us in the recitation of the nursing pledge. Please welcome Satyajit sir to pledge recitation. जगज्जालपालं खचत्कण्ठमालं शरच्चन्द्रबालं महादैत्यकालं नभो नीलकायं दुरावारमायं सुपद्मासहायं भजेऽहं सदाम्बोधिवासं गलत्पुष्पहासं जगत्सन्निवासं शतादित्यभासं गदाचक्र
लोकपालपालं गजत्कण्ठमालं शरच्चन्द्रबालं महादैत्यकालं। I solemnly pledge myself before God and in the presence of this assembly to pass my life in purity and to practice my profession faithfully. I will abstain from whatever is deleterious and mischievous, and will not take or knowingly administer any harmful drug. I will do all in my power to maintain and elevate the standard of my profession, and will hold in confidence all professional matters committed to my keeping, and all family affairs coming to my knowledge in the practice of my calling. I will be loyal to my work and devoted towards the welfare of those committed to my care. Thank you. We sincerely thank our expected guest for holding the candle and guiding us through the pledge with such dignity and grace. We also thanks to Satyajit sir for guiding us through the nursing pledge. Now, I would like to invite Rajya Lakshmi to come forward and share a few words with us. Good afternoon to all, respected chief guests, respected teachers, my juniors and my classmates. Today we observe our oath taking ceremony. Welcome to all. Thank you for being a chance to speak somewhat about this day. First of all, before starting any procedure, we know about the what is procedure and what can we do. The oath taking ceremony is dedicated what we do and what we do for the best. जेकोनोसी काम करिबा आगरु प्रथमे कामर अभिज्ञता रहिबा दरकार एवं काम कोन पई करा जाउचे ता विषय जानिबा दरकार. तो से सब को जानिबा को हेले आमे गोटे रूल और रेगुलेशन भितरे जाई थांती. से राजनेता हुंतु एबा केउ जननेता हुंतु कोनोसी काम करिबा आगरु प्रथमे शपथ पाठ करि थांती. आज आमे ए नोबेल प्रोफेशन ने शपथ पाठ शपथ पाठ एथिपाई करूचंदी कि
आमे आम प्रोफेशन को नोबेल कहउचंती ना सेठी कौनसी हिंसा ना अभिमान ना राग ना अहंकार सबु निर्विशेष रे आमे माने सेवा ही प्रदान करि थांती। तो आमे एठी एहा ही शपथ पाठ करी जानुचंती जे व्हाट इज आवर प्रोफेशन एंड व्हाट शुड वी डू। आमर शत्रु हेउ किंबा मित्र ओट आमे ओर्थ नहीं एहा ही आम निज विवेक एवं आम चैत्य सेता को जागरण करी कहउचंती कि सबु परे भी आमे सेवा प्रदान करिबा कारण आमे सेवा प्रदान करिबा पई ही ए प्रोफेशन को आसीचंती। तो सर्वपरे आमे माने सबु किछि त्याग करी ना सेठी आमे पैसा देखिबा ना आमे आम अहंकार देखिबा सबु बेले आगरे आम मानव सेवा ही देखिबा को जीवा। आ सबुठु बड़ इंस्पिरेशन आम वर्ल्ड रे से होचंती सोल्जर जे कि शपथ पाठ कौन तार विशेषत्व समस्त को जनई। तो आमे माने भी मिलिटरी नर्स होचंती आमे माने भी OSSS NIC सबुथिरे नर्स होचंती किंतु आम शपथ पाठ केवल शपथ पाठ रे लिमित रहिबा आवश्यक नहीं। आमे जहाँ शपथ पाठ करिसंती ता समाज रे करी देखेबा आवश्यक। तो आमे माने तो ओट नहीं सारीचु एबे आम जूनियर को मु एहा कहिबी कि शपथ पाठ करिदबा किछि बड़ कथा नुहे समस्त आमे शपथ पाठ गोटे दिन रे करि परिबा किंतु शपथ पाठ को जीवन सारा काम रे करबा को हेले प्रथमे निजर जो कॉन्फिडेंस आउ निज सेल्फ एक्चुअलिटी को बुझिया दरकार। थैंक यू राजलक्ष्मी for your thoughtful words. Now it's time to add some colors of creativity. Drama is the mirror of life, reflecting emotion and lesson through art. Get ready to be entertained and inspired with a huge round of applause. Let's invite our talented drama group to showcase by their art. Please come the drama group with a big round of applause. श्रेणी कक्ष अरे हे जोरे वर्षा आसलानी जल्दी जल्दी चल बहुत जोरे पवन होउची सुकुटी बागी जोरे उड़ी जिबू हे तू चुप कर आ सत्तरे पत्थर धरी के बोले नले उड़ी जिबले केई पाइबेनी हे चाल ए बाजे पिला को तो की सुनुची हमर चाल जा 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 रे तू घरर दृश्य मते से एमती कोन पई कहिला समस्त मते एमती चिड़ौछंती कोन पई से मते एमती कहिबो मु पतला परे से एमती मते सबरे कहिबो मु पतला है कि मोते बड़ भूल हे गला से कोन पई मते कहिबो मु आज गोटे दिन खाइबी आ गोटे दिन नहीं सब मोटा है कि देखिबी मु छाड़बी नहीं ताकू ए हे भगवान ए छुआ को जमा पारी हबनी काई एते होचु सियार दारे घर न कोन फोपड़ा फोपड़ी करछु फोपड़ा फोपड़ी करिबेनी समस्त मते पतला पतला कहउचंती तू तो पतला कर तू रागुछ कोन पे से माने कहबे से माने बहुत मोटा खाओ तू तो निजे खाई खाई मोटा होछु मते खाइया पई दउनु मु केमिति मोटा हेबी तू निजे का खा बापा कोड़े गले काम को जाइछंती कोड़े मो फोन कोड़े गला अरे हे मु फोन को फिंगी देली हेलो हाँ बापा तुम कौटी मो काम को आसी कहूनु तुम जल्दी जाऊ था मो पे जल्दी खाइबा धरि के आसो मु एबे पिज्जा बर्गर चाउमीन रोल जहाँ भी अछि जहाँ मिलुछि मार्केट रे जल्दी नै के आसो अरे कोन हे जी तोरा एमिति काहे की होउजु तू रख मु काम रे व्यस्त अछि बापा भी काट देले अरे कोन हला कहूनु मु बने के देबी तू खाइबू ना तुम पारिबुनी मु पिज्जा खाइबी बर्गर खाइबी कोन कहलो पियाज भात खाइबू रह मु धरि के अरे रोह मु पियाज भात कहूनी मु पिज्जा बर्गर कहूची अरे हेरा पुणी कोन तू से बुझी पारिबुनी मु फोन ऑर्डर करूची थाउ तू जहा करछु कर
सी मत एमती कहला मु गोटे दिन सब ऑर्डर कर देबी आ सब फास्ट फूड खाई कि गोटे दिन मोटा हेबी से जोमाटो बॉय कुआडे गला के जानी केते समय होला ऑर्डर करलेनी एबे पन आसीनी हेलो हेलो मैम जोमेटो कहते आप ऑर्डर आसी आज्ञा आपण कोठी छंती गोटे ग्रीन कलर हाउस पाखरे अछि आपण कोठी अछन आसन बाहर आज्ञा आज्ञा सेईटा ही हम घर मु जाउछि आसंतु आपण ना अनामिका की आज्ञा धरंतु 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 अरे एते पार्सल कोन आनसुदी पूरा गां लोक बाटियो ना कोन अरे मु जहा को बांटिली मु निजे खाइली आपन को पेमेंट तो हे छि ना ताहले रेटिंग टा दे देबे बो जल्दी आसे कुआडे गलु मु खाइबा आसी गला हां हां ने का खाइजा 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 रे खाइबा पुओ हेउचु जदी जा तू खाइजा रे नहले अनेका रे नहले आले एइरा कहतुले से पियाज को बड़ा गड़ अरे पियाज नु ए देख एटा पिज्जा एटा बर्गर एटा बिरयानी आ एटा मोमो तू तो किछि जानिनु ए जत के जानछ जानलु आउ से हम कहि परबी ने मु बिजी अछि मु खाई सारे रह बहुत भोक खानी पेट खराब हो ए किछि हबनी रह हो आउ खाई परबी ने बहुत हे गला आउ आज खाई हबनी मु जाउछि सोएबी तू एके रखि दे राती को खाइबी 5 घंटा परर दृश्य ओहो मो पेटरे कोन कहि एमती लागुछि कोन हे गला अरे बहुत जैसे झाड़ा मारले मुड के आसे ओहो एबे जाके टिके भल लागिला जा हो ओ अधिक खाइले छी बोले बोधे एमती हेला कोन आहुरी पेट काटिला मु आउ थरे आसे ओ ए छुआटा को पारी हबनी कोडी कोन रखु छी के जानी ओहो आलो कोन हैला तोरो मु 2-3 थर झाड़ा जाय सारले मो पेटरे कोन पई काटुछि मना कर से पियाज को बड़ा बड़ा खानी बोले मो कथा तो मानिले तो ठक रो मते आहुरी हल लाइन तू परे कहिबू हेडी कोन करूचो जे कोन पे एमिति होउचो कुहने ता कथा कोन से ऑनलाइन बने के आइला जे पियाज को बड़ा बड़ा आने खाई खाली धाउची ना अरे ओला कोन एमिति होउचो सेटा पियाज बड़ बड़ नुह सेटा पियाज को बड़ बड़ हम से जाहाउची हाउ खाली तो धाउची कोड़े जाउची से झाड़ा बा कोड़े जाईची से जियो बापा कोन हिजी तोर मु आ चली परबिनी कोन हेजी तोर पेट काटुछि ए तो को आरएस देइथिलो ना मु देइनी हे तुमे एमिति कोन होउचो जे ताको चलो डाक्टर खाना नै कि जिबा हो चलो डाक्टर खाना कौन हेची अरे मो झियोर केमिति 3-4 थर गलानी झाड़ा से ओहो आपण ताको ओआरएस फोआरएस किछि देइथिले ना मु एबे तो कामरु आसिली ताको नेई गे आसी ता मां कथा कोहंतुनी टोटली हो पेशेंट को नाम कहले अनामिका कान बयस 15 ठिकाना कोबाट हो मु एबे मेडिकेशन लिखि दउची आउ तांको एबे 2 दिन ऑब्जर्वेशन रे हम रखिबू से ठीक है सरला परे तांको डिस्चार्ज कर दबु एबे मु अटेंडेंट को कहि दउची सी आपन को डायरिया वार्ड को शिफ्ट कर देबे आउ अपन सेठी 2 दिन रहिबे सेठी हमर जे नर्सिंग ऑफिसर थिबे सी आपन को केयर प्रोवाइड करबे आज्ञा रमेश यांको नेकी जाओ
ଆସନ୍ତୁ ମ୍ୟାମ୍। ନର୍ସିଂ ଷ୍ଟେସନ। ଆସନ୍ତୁ ସାର୍। ଅଭିଷେକ ସାର୍ ପଠେଇଛନ୍ତି ଆପଣଙ୍କ ଡାଇରୋ ୱାର୍ଡେ ଆଜି ନୂଆ ପେସେଣ୍ଟ ଆଡମିଟ୍ ହେବେ। ଠିକ୍ ଅଛି, ତାଙ୍କୁ 20 ନମ୍ବରରେ ବେଡ୍ ରଖିଦିଅନ୍ତୁ। ଆଜ୍ଞା ସାର୍। ଆସନ୍ତୁ ମ୍ୟାମ୍, ଏଇଟା ଆପଣଙ୍କ ବେଡ୍, ଏଇଠୁ ଆପଣ ଆଡମିଟ୍ ହେଲେ। ତାଙ୍କ ଡକୁମେଣ୍ଟଟା ମୋତେ ଦେଇ ଯାଆନ୍ତୁ। ଆଜ୍ଞା ଆଜ୍ଞା। ଆପଣଙ୍କ ନାଁ କ'ଣ? ବୟସ କେତେ? ଘର କୋଉଠି? ଆଜି ଦିନରେ କେତେ ଥର ଝାଡ଼ା ଯାଇଛନ୍ତି? 4-5 ଥର। ବାନ୍ତି ହେଇଛି? 2 ଥର ବାନ୍ତି ହେଇଛି। ହଉ ଠିକ୍ ଅଛି, ଆପଣ ବ୍ୟସ୍ତ ହୁଅନ୍ତୁନି। ସାର୍ ଯେଉଁ ମେଡ଼ିସିନ ଲେଖିଛନ୍ତି ତାଙ୍କୁ ଆମେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କରିବା, ଆପଣ ବହୁତ ଜଲ୍ଦି ଭଲ ହେଇଯିବେ। କିଛି ହେବନି। କାଇଁ ଖାଉଥିଲୁ? ମୋ କଥା ମାନିଦେଲୁ? ଆରେ କିଛି ହେବନି, ଦେଖାନ୍ତୁ। ଏବେ ଆପଣ ରେଷ୍ଟ ନିଅନ୍ତୁ, ଯଦି କିଛି ଅସୁବିଧା ହୁଏ ମୋତେ ଡାକିବେ। ତମକୁ ଏବେ କେମିତି ଫିଲ୍ ହେଉଛି? ଏବେ ଟିକେ ଭଲ ଲାଗୁଛି ଡକ୍ଟର। ହଉ ତାହେଲେ ତମର ଯେଉଁ ଲିକ୍ୱିଡ଼ ଡାଏଟ୍ ଚାଲିଥିଲା ସେଟାକୁ ଏବେ ବନ୍ଦ କରିକି ନର୍ମାଲ ଡାଏଟ୍ ଦେବା। ମ୍ୟାମ୍, ୟାଙ୍କର ଲିକ୍ୱିଡ଼ ଡାଏଟ୍ ବନ୍ଦ କରିକି ଏଥର ନର୍ମାଲ ଡାଏଟ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ କର। ଆଜ୍ଞା ସାର୍। ତମକୁ ଏଥର ତମେ ତ ଏବେ ଭଲ ହେଇଗଲାଣି, ଏଥର ତମକୁ ଡିସଚାର୍ଜ କରିଦେବା। ନାଇଁ, ଏବେ ବି ପେଟଟା ଟିକେ ଟିକେ କାଟୁଛି। ପେଟ କାଟୁଛି? ହଉ ତାହେଲେ ତମକୁ 2 ଦିନ ଅବଜର୍ଭେସନରେ ରଖିବା, ତାପରେ ନହେଲେ ଡିସଚାର୍ଜ କରିଦେବା। ମ୍ୟାମ୍ ଦେଖି। ଆଜ୍ଞା ସାର୍, ଆଜ୍ଞା। ନର୍ସିଂ ଷ୍ଟେସନ। ମ୍ୟାମ୍। ଆଜ୍ଞା। ଆଜି ମୋର ଝିଅର ଡିସଚାର୍ଜ ଥିଲା। ହଁ ଆଜ୍ଞା ଥିଲା ତ। ଆରେ ସିଏ 2 ଥର ହେଲାଣି ବାନ୍ତି କଲାଣି ସକାଳୁ। ଟିକେ ଦେଖି ଦଉନାହାନ୍ତି କ'ଣ ହେଇଛି? କ'ଣ ହେଲା? ପେସେଣ୍ଟର ବାନ୍ତି ହେଉଛି? ଆଜ୍ଞା। ହଉ ଆପଣ ଜମା ବ୍ୟସ୍ତ ହୁଅନ୍ତୁନି, ମୁଁ ସାର୍ଙ୍କୁ ଇନଫର୍ମ କରିଦେଉଛି। ଆଜ୍ଞା। ତମର ବାନ୍ତି ଆଜି କେତେଥର ହେଲାଣି? 3-4 ଥର ହେଇସାରିଲାଣି। 3-4 ଥର ହେଇସାରିଲାଣି? ମ୍ୟାମ୍ ଆଜ୍ଞା ସାର୍, ଆଣ୍ଟିଏମେଟିକ୍ସ ଦେଇ ଦିଅନ୍ତୁ, ଆଉ ତାଙ୍କ ସାମ୍ପଲ୍ ଟିକେ ଇନଭେଷ୍ଟିଗେସନ୍ ପାଇଁ ଇଭିନିଂରେ ପଠାଇଦେବେ। ଆଜ୍ଞା ସାର୍। ତାପରେ ଦେଖିବା ରିପୋର୍ଟ ଆସିଲେ କ'ଣ ହେଉଛି ଆଉ। ଏବେ ବି ଜମା ଭଲ ଲାଗୁନି, ବାନ୍ତି ହେଉଛି। ଆପଣ ଯାହା ବ୍ୟସ୍ତ ହୁଅନ୍ତୁନି, ଆପଣ ଜଲ୍ଦି ଭଲ ହେଇଯିବେ। ଆପଣ ଜମା ଚିନ୍ତା କରନ୍ତୁନି, ଆପଣ ଜଲ୍ଦି ଭଲ ହେଇକି ଜଲ୍ଦି ଆପଣ ଘର ପଳେଇବେ ହେଲା। ଦି ଘଣ୍ଟା ପରେ ତମ ବାନ୍ତି ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଭଲ ହେଇନି? ନାଇଁ ଡକ୍ଟର, ଯେମିତି ହେଉଥିଲା ସେମିତି ହିଁ ଚାଲିଛି। ହଉ ତାହେଲେ ଆମର ଯେଉଁ ଇଭିନିଂ ସିଫ୍ଟରେ ତମର ସାମ୍ପଲ୍ ଇନଭେଷ୍ଟିଗେସନ୍ ପାଇଁ ଦେଇଦେବା ନହେଲେ। ମ୍ୟାମ୍
इन्वेस्टिगेशन सैंपल देदेवे इवनिंग शिफ्ट। आज्ञा सर। इवनिंग शिफ्ट। मैम नमस्कार। मैम ओ बेड नंबर 20 होची तार वॉमिटिंग होची तो सार कहले कि ताको सैंपल टेस्ट पे आपण पटिया करिवे। आज्ञा मैं आसे। आपण आपण अनामिका कांडोई। आज्ञा। आपण को देह एबे केमती अछि? जम्मा भल लागुनी जेमिति होतला सेमति। इंजेक्शन नेला परे भी बांती होची? आज्ञा। आपण सकाळे कोन खाइतले? रुटी संतुला। खाई सारला परे आपण स्टूल पास हेइतला? 2 दिन होला। कोन हैला? 2 दिन हलानी आपण स्टूल पास हेइनी? नहीं। कहीं आपण त हमको ए कथा जणै नाहंती? अरे मो देह भल नहीं मु केम कोन करी मु जानि। ओ व्यस्त होंतनी मु देखुछ व्यस्त हों। सर जो बेड नंबर 20 रे अनामिका कांडोई अछंती तांकर ए पर्यंत वोमिटिंग बंद होनी। पर भी भले नहीं एंटीएमेटिक्स देला पर भी तांकर वोमिटिंग बंद होनी। आ तांको सैंपल जो इन्वेस्टिगेशन देबा पे कहतली दे देछो? सर मु भाबुथिली कि जो सैंपल इन्वेस्टिगेशन पे दबर थिला सेटा को होल्ड कर दबा काहे ना मु असेसमेंट कली जे से माने जेपेठु आईवी फ्लूइड बंद है कि सॉलिड खाइबा खाइ छथि सेबोट तांकर स्टूल पास हेनी 2 दिन हलानी। 2 दिन हलानी स्टूल पास हेनी? से कते से हमो कहि नथले? चलो टी चेक करबे कहि छी। तमर 2 दिन हलानी स्टूल पास हेनी? नहीं डॉक्टर। ए कथा तुम आगर कहि ना? मते भलो लागनी। हो तुम व्यस्त होनी। मैम तंगो एनिमा एडमिशन कर दियो तू। से जो तंगो 2 दिन स्टूल पास से पे में से पे छी अपन एनिमा एडमिशन कर दियो। आज्ञा। मैम मोर कैरियर भितरे माने मु सब बेले भाबे जे जो नर्सिंग ऑफिसर मानको देखले मु भाबे से माने बस आसंती 8 घंटा तंगो ड्यूटी करंती मास शेष को सैलरी नै के चली जांती। किंतु आपन को देखला परे मो धारणा पूरा परिवर्तन हो जाई छी। माने आपनकर डेडिकेशन आपनकर जो माने छोट छोट कथा गुडा नोटिस करछंती सेडा मु भी भूल जाइतली। माने एडा गुडे केते छोट कथा किंतु मो नजर रे पड़ नथला। नर्सेस माने माने ओनली केयर प्रोवाइड करंतनी से माने तंग पेशेंट को निज फैमिली बोली भाबंती। तो मु आज आपन को शाबाश देबा चाहू छी। नर्सिंग ऑफिसर को लोक मैंने ये भावुं कि 8 घंटा ड्यूटी करी से केवल सैलरी नापी आसी किंतु सेटा भूल। गोटे नर्स सब बड़े निज फैमिली की छाड़ी की हॉस्पिटल को निज फैमिली भाभी पेशेंट को निज फैमिली मेंबर भाभी केयर प्रोवाइड करता है। किंतु आजिकल लोक मैंने कहते जे नर्स किसी ना बास आसी बस बस सैलरी नहीं जाऊँगी बस सेटा भूल। जी नर्स को गोटे माने रेस्पेक्ट दबा कथा से रेस्पेक्ट मिलूना। नर्स प्रोफेशन हूँ गोटे नोबल प्रोफेशन। मु एक्ट माध्यम एति कहबा चाहिए कि सबू नर्स को रेस्पेक्ट दबा दरकार। थैंक यू। You gave us our precious time. We are very grateful for that. Thank you very much. Thank you. Drama speak the language of emotion, and today our drama group spoke it beautifully. Thank you for such a creativity program. Thank you, juniors. Thank you so much for making us love and enjoyment. When rhythm meets expression, dance is born. Dance is the hidden language of the soul with joy in our heart. Let's welcome our wonderful dance group as they come forward to show their art. Let's welcome our juniors to the stage as they are showing some procedures of nursing. Let's welcome them on the stage with a huge round of applause.
sincerely thank our talented juniors for their graceful performance they have shown us today on this special occasion. Really, it was so impressive, so attachment. Thank you so much for your effort. Thank you, juniors. Now, it's the time for our department. It is the time to thank to all the dignitaries, students, teaching and non-teaching staff, and the resource person who made this function for a grand success. First of all, I extend our sincere thanks to our esteemed guests whose inspiring words have enlightened and motivated us to uphold the value of compassion and grace. Your dedication, your presence have truly elevated this occasion. We deeply appreciate our guests for sparing their precious time and love to us, and we are truly grateful for them. Thank you, guests. Thank you so much. We also thank our faculty members whose guidance and encouragement shape us, not only the love and support from till the program starts to till the program ends. Their responsibility, their hard work is a great love for us. Thank you, faculties. Thank you so much. Our gratitude extends to all teaching and non-teaching staffs whose support behind the scenes from love to coordinations today makes even possible. Thank you so much. A big thanks to the volunteers from the senior batch whose dedication, organization makes this event run smoothly. We are deeply grateful to the sound system and technical team. We would like to thank also our cameraman uncle who captured our lovely moments on this special occasion. Thank you so much. Finally, to all the students and attendants, thank you for your presence, attention and participation who have made this ceremony really lively and meaningful. Thank you so much. Once again, our heartfelt thanks to everyone. Let us carry forward the inspiration, the lesson and the light of today as we continue our journey of service, care and dedication. Thank you so much. Let's be a part of this institute and go ahead. Thank you so much. Thank you everyone. जब नजदीक से देख